Hola, hola a todos. Os envío este vídeo para presentaros La Ruta del Bosque. Es un libro que nos viene en un momento de celebración cuando se cumple el 10º aniversario de esta andadura profesional formando a profesionales de la intervención psicosocial. Así que vamos a celebrarlo y lo haremos con La Ruta del Bosque. Os envío un PDF donde podéis ver la forma de haceros con él y sobre todo de disfrutarlo. Este libro ya no es mío, es vuestro. Así que de corazón espero que os guste y animaros a entrar en La Ruta del Bosque.